Hi ka gollhangpu Mangmin a kona vohcha keng kan neh diu ahin, tuhin ka loipan burner a abun ho, tin vet lou lai ho hi an at ding, an suhnem ding ahin. Iti kan hon hon ding ham ti ho jong min vet ve diu ahin, tua hi ka go vam hon a. Voh keng khat ka nao u Mangmin a kona tun lha hi gift tabang kipah tah a ka neh khom diuvin eihin chohpeh uvin, ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuni lha hi alu le ankam hon dinga ka um chu vohcha keng joh ka kihon diu ahitai. Kibol dan hi abul a kona achaina gei ina vet kit diuvin. Me kikhel ding ta. Alu ankam cancel a, tua hi vohcha keng. Alu ankam chu nahon got le vohcha keng joh chu hung leng got na dan. Vohcha keng joh ahi na. Tun lha a neh dinga offer um ata. Tuhin kan neipu question themkhat ga dong inge kati. Tuni lha vohcha keng hi iti lang sanga hon ding nati a, hin sei o themkhat. Kei hon ding hilou, nang ve ding a hon ding ta. Ken ka hon ding o. Ale, nei sempi in lang. Sa ti jouse ken lha inge kating, cooker a phit sah ding na. Kei dei dan le na. Cooker a phit in lang. Amin teng le, iti ham. Pen chan a phit in lang. Amin teng le, iti thao sum ta lou ding. Cooker mama chu, vetpu ho kha an lang, soi tu lang lang. Mo ne ne ding. Tui ta i hon sanga, tui mo se su ding a i hon a. I ne ho kine hat. Kigo chai in, akigo no hitia. An het lha kit ding ahi, na ve u te. Li tang nangin. Na li lou ya kimu ta de. Keng tin chu la doh lou lai de. Kila doh ta chu. Tua theng set na kido va. Tua hi avun akihet ngim tan. Tua hi kahin chen bung hon ding, kahin sat bung hon a. Hey, chom mang gam ta. Lang ge, la tang. Masala ho. Vun chu te ana veu te, tin la vohcha keng kihon ding. Sasem athip ma thip ahin, kivet doh thei u ahi, sasem hi na ve leu chun. Kivet doh thei tah tah in jong asem ji in. Kah kah le. Cooker a kiphit ding ana. Kah kah le gu ho jong bong leu a ko chen thei ahi. This is Dolma lang keng. Dolma lang keng. Hey, iti jong chu hi ya. Ka ve kisop phat kit lou le. Sop lou le. Kichui sa ing ta. Kit le tai. Chan chu leng ji abang na. Chom ji. Te mi ni mi thum seh seh. Yat pi ne ding ang chu. Tuni lha voh keng kisem chu hiti hin ka hon doh tan. Ka lha ho hi alu, toithu, thing, garlic, red chilli, chi, malcha ti ho, mi al ho kan lha a, kan hon a ta hi amin ahi tai. Hiche hi ajo jep le tui ta a kan neh diu ahi. Mi hon tuni lha a ding chan hin nga tau te.